dan jadinya susah dibuatnya. Ulah menguruykan sanero mudo mudo sari mamikirnya seso dan jadinya susah dibuatnya. Ulah menguruykan sanero mudo mudo apa jadinya yo nanakatibo ababini dua sabana bedo. Apa ko aka denai kini ko oyaba tolonglah tunjukkan jalannya nan elok. Siang dan malam batang kasajo sakit kapalo. Sari mamikirnya seso dan jadinya susah dibuatnya. Ulah menguruykan sanero mudo mudo sari mamikirnya seso dan jadinya susah dibuatnya. Ulah menguruykan sanero mudo mudo sari mamikirnya seso dan jadinya susah dibuatnya. Ulah menguruykan sanero mudo mudo napasu dayoan setan nasihai ibu nak dituruikan. Apunan katuju denai lakukan barulah kini ko menyasa. Allah habi lah lindang lah tande harat pusakonan ado kini apa akadayo sari mamikirnya seso dan jadinya susah dibuatnya. Ulah menguruykan sanero mudo mudo sari mamikirnya seso dan jadinya susah dibuatnya. Ulah menguruykan sanero mudo mudo sari mamikirnya seso dan jadinya susah dibuatnya. Ulah menguruykan sanero mudo mudo
Apa jadinya yang nakatibo ababini dua sabana bedo. Apa ko denai kini ko. Hoyaba tolonglah tunjukkan jalannya nan elok. Siang dan malam batang kasajo sakit kapalo. Sari mamikianyo seso dan jadinya susah dibuenyo. Beulah manuruykan sanero mudo mudo. Sari mamikianyo seso dan jadinya susah dibuenyo. Deulah manuruykan sanero mudo mudo. Sari mamikianyo